Udah. Assalamualaikum guys. Sekarang saya mau makan siang guys. Nyobain pepes ikan tadi ya. Nih. Mantap guys, makan siang nih. Bikinan sendiri ya. Nih, saya juga mau pakai tumis daun waluh guys. Nih, daun waluh. Apa ya daun waluh, ngerti nggak ya daun waluh? Nih dioseng daun waluh, enak. Oke, daun waluh. Gimana guys, sudah makan siang belum? Ada yang mau bareng? Ayo. Kenapa? Pelan-pelan dong. Nih guys, mantap. Ini makan besar guys. Saya dari pagi belum makan guys, karena nunggu ini. Ini saya pakai tangan makannya biar nikmat guys. Bismillahirrahmanirrahim. Makan enggak? Mau enggak? Enggak, bumbunya enak. Ini porsi jumbo. Matang dengan sempurna nih. Enak banget. Masakan sendiri lagi. Makan nggak? Enak pakai tangan guys makan. Cobain guys, bikin pepes ikan ala pagar alam. Saya itu aslinya orang Sumatera guys, tepatnya di kota Pagar Alam. Saya lahirnya di sana. Sekarang saya tinggalnya di Bandung. Saya sambil cerita ya guys, masak tapi makan sambil ngobrol ya, nggak apa-apa lah. Saya itu guys sebenarnya dagang guys di pasar baru, tapi sekarang COVID-nya lagi naik lagi. Ya sudah, saya di rumah aja. Agak takut-takut juga ya guys ya. Saya itu guys 7 bersaudara, perempuan semua, nggak ada cowok. Terus orang tua juga udah pada almarhumah ya. Mantap. Ini kering nih, nggak berair, dia bagus, matangnya bagus. Enak. Iyalah ya, masakan sendiri mah harus enak. Saya itu di Bandung baru 23 tahun guys. Baru ya, dibanding orang Bandungnya
asli mah. Enak. Ayo kalian makan apa guys? Saya nanti guys mau cerita pengalaman saya pas kena COVID guys. Masya Allah, dikasih ujian ya. Ini cocok banget pepes ikan sama oseng daun walu. Mantap. Enak kan? Ayo makan. Ayo. Oke, ambil piring. Kalau di lingkungan tempat saya tinggal itu guys, Masya Allah orangnya baik-baik semua. Pas saya kena COVID kemarin, perlakuannya luar biasa guys. Nanti saya mau bercerita ya. Ini kayaknya nggak bisa move on ini, berhenti makannya. Enak. Ayo, bisa nggak ambil nasi? Anak saya berisik guys, lagi main PS. Kalau lagi main PS tuh gitu guys, berisik. Tapi biarin aja lah, asal dia bahagia ya guys. Ayo sayang. Mantap. Kalau bikin pepes ini jangan terlalu asin guys, soalnya kan kering. Nanti kalau keasinan nggak enak. Nih, bumbunya sampai ke dalam-dalam. Enak. Saya juga guys pernah ngalamin gejala depresi. Aduh. Nanti saya mau cerita juga itu. Ayo ambil nasi. Kalau orang Sunda jarang ya makan apa ini ya, daun walu. Mungkin karena belum terbiasa. Enak.
Hmm. Enaknya saya tuh di tempat jualan sayuran itu lengkap guys, masih segar-segar lagi, terus yang jualannya juga ramah. Ya udah guys, sampai sini dulu ya guys ya. Saya sepertinya sudah kenyang nih. Assalamualaikum.